Mingka punna mambalimo mate tassitau-tau atanNa Allahu Ta'ala. Tallu sipa', tallu areng, tallu tamassing maraeng, tallu sipa' ero' nianrong guruang. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Mate pemililana battumi appa' malaeka angkanai ri ia, "Assalamu alaikum, o atanNa Allahu Ta'ala, inakke minne anta'galaki dalle'nu nakuboyaang mako ri pammumbaang tulusu' mange ri kasa'ranganna taenamo kugappaangko manna se're apa-apa." Salloki paleng malingu mammantang ri linoa, bangngo-bangngo kasiballattaki tanra sattu maraeng. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة يا رسول الله. Le'baki battui pole malaeka makaruana angkanai ri ia, "Assalamu alaikum, o atanNa Allahu Ta'ala, inakke minne anta'galaki je'ne' inunnu nakuboyaang mako ri pammumbaang tulusu' mange ri kasa'ranganna taenamo kugappaangko manna se're apa-apa." Le'baki battui pole malaeka makatalluna angkanai ri ia, "Assalamu alaikum, o atanNa Allahu Ta'ala, inakke minne anta'galaki nappasa'nu nakuboyaang mako ri pammumbaang tulusu' mange ri kasa'ranganna taenamo kugappaangko manna se're apa-apa." Apamo kipare' imangki tannataba bambang pepe'na naraka, enteng sambayang pantuki liliang pappisangkana tu panritaya. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بالسلامة. Le'baki battui pole malaeka makaappa'na angkanai ri ia, "Assalamu alaikum, o atanNa Allahu Ta'ala, inakke minne anta'galaki a'jala'nu siagang amala'nu nakuboyaang mako ri pammumbaang." Tulusu' mange ri kasa'ranganna taenamo kugappaangko manna se're apa-apa. Le'baki battumi kiramang katibina angkanai ri ia, "Assalamu alaikum, o atanNa Allahu Ta'ala, inakke minne anta'galaki ia ngaseng gau'nu." Nanipiciniki iammo sura' amala'na. Surugaji antu bori' tojeng lino kekkera. Jinne kipare' jinne la'lang pammari-mariang. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Namasso'mo massaile mange ri kanang, mange ri kairi, lanri ma'malla'na anciniki pakkuta'nanna sura' amala'na le'baki a'lampami kiramang katibina. Battu tommi malaeka' Rahman ri kananna, malaeka' azaba ri kairinna. Na punna tau matua napassareammi mange ri malaeka' Rahman, na punna tau cilaka napassareammi mange ri malaeka' azaba, na punna tau matua nakanamo Allahu Ta'ala, balangngammi mange ri batangkalenna, nanacini' gau' napilaria. Punna mentengko tajalle tappuki rangge selanu nanukusissing barrisi' tena matea. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Nakana sipa'ga antu panritaya nibalangngangi nyawana ri batangkalenna, kuntu'i pole ri tallasa'na, iaka anggenna mami ibarang banna kira-kira makkullena ampiwali pakkuta'nanna Mungkaru wa Nakirung siagang ampisa'ringi passessaya ri kuburuka. Karugia intu taua anggaukang passuroang kita salasa alliliang pappisangka. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Nakana Paki Abu Laisa rahmatullahi, iannamo tau ero' nipisalaiang ri Allata'ala sessa kuburuka nagaukangi appakarupanna uru-uruna sambayang lima wattua, makaruana massidakkaya, makatalluna mangngajia Qur'anga. Maka appa'na majaia sikkiri'na la ilaha illallahu siagang subhanallahi, iamintu appakamanynyingang ri kuburu' siagang mappakaluara' kuburu'na ia appakabellaya appattangi rupanna uru-uruna ma'balle-ballea. Makaruana manynyokkoa, makatalluna bali' ballanganga, na makaappa'na tamalanynyinga pa'bissana punna le'baki tattai atta'mea kana-kana Na'bia sallallahu alaihi wasallam, "Istabarru minal bauli fa innahu ammatan ahlil kuburi ya'adzibu minhu." Teako lanre ri junnu' takkaluppa ri satinja punna nusayui ta'assayai sambayannu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Battuanna mappakalanynyingko ke'nang ri toinu siagang ri meanu majai dudui tau nataba sessa kuburu' lanri tamalanynyinna pa'bissana, na punna le'ba'mo niawang tu matea battumi ala siapa-siapaja malaeka'. Battumi rua malaeka' niareng Mungkaru wa Nakirun mappakamalla'-mallaki rupanna mammempo ri ulunna tu matea namakkuta'nammo angkana, "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma ikhwanuka?" Battuanna. Inai karaennu, inai na'binu, apa agamanu, apa kibula'nu, apa imannu, inai sari'battannu, na punna tau matua nakanamo pappiwalinna, "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wa Islamu dini wal Qur'anu imami wal Ka'batu kiblatu wal muslimuna wal mu'minuna ikhwan." Punna salasa tubunu ri sambayang lima wattua, nyawaya sallang sa'bi ri runtungang taka'bere'nu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Battuanna Allahu Ta'alaji karaengku, Na'bi Muhammad na'biku, Islanga agamaku, Qur'anga imangku, Ka'baya kibulakku, Islanga sari'battangku. Nakanamo Mungkaru wa Nakirun ri tu matea antu, "Mattinro mako kuntu todong tinrona bunting berua." Punna tau salama' di. Le'baki mammaliammi malakal mauti siagang nyawaya nikana-kanai ri hadisika, punna mambanimo mate tassitau-tau atanNa Allahu Ta'ala, battumi ala siapa-siapaja malaeka' ri langika mangngerang pa'roko', mangngerang bau-bauang ri suruga. Tutuko empo ri lino, jagai angka' bangkennu sala sika'de'. Turung rawako ri naraka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Naniallemo ri malaekaka niroko', naniboneimo bau-bauang, nanierammo manai' ri langika, namakkuta'nammo malaekaka angkana, "Inai nyawa mabaji' Kamma nakanamo malaeka angngerangi nyawana ianu ana'na ianu. Namammuji ngasemmo malaekaka ri ia, le'baki nia'mo sitau-tau battu ri tu matea, mabaji' dudu tappana siagang pakeanna. Nakanamo, "Inaiko antu tau tena maccinika atau kamma ikau baji'-baji'nu?" Nakanamo, "Inakke minne amala' baji'nu ri lino." Na punna kapere' tu matea antu, battumi ala siapa-siapaja malaeka' mangngerang massing-massing rupanna pappakasiasi, namammempomo ri ulunna tu matea antu, namakkuta'nammo angkana, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Namappiwalimo angkana, "Ma adri." Tubuku ri pesonaya tu mattayang ri sarena, nia'mo kontu mappoko' ri parallua. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Battuanna tangkuassenga ia le'baki mallangngere'mi sa'ra malaekaka angkana tunrungi pattunrung bassi nalompona pattunrungang. Tu manna masse're'i taua ri lino ero' ambembengi tanakulleai nabembeng. Le'baki niepe'mi ri kuburu'na anggenna silaloinna bukurusu'na nanisungkeammo timunganna naraka. Nakana sipa'ga antu panritaya sikontu mu'min natabaya sukkara' ri kuburukaji anggennaji tuju allo tuju bangngi. Tallu sipa', tallu areng, tallu tamassing maraeng, tallu sipa' ero' nianrong guruang. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Iamintu lanrinna nanipappaka'dokang, nanipassidakkaang ri pakkereka ri miskinga, na ia kapereka nisessai tunggunna tulusu' mange ri allo kiamaka, na ia mu'min ampinawangi kananNa Allahu Ta'ala, tannataba sikali-kalia ia sessa. Ia-iannamo tau mate ri allonna kajumaka yareka ri bangnginna kajumaka nipisalaiangi ri Allata'ala sessa kuburuka. Nakana Amamatul Bahiliyah radhiyallahu anhu, punna mate tassitau-taumo atanNa Allahu Ta'ala. Battumi sitau malaeka' mammempo ri ulunna tu matea, nani mapattunrung bassina tassitepo'-tepo' mapattangkeanna. Nakanamo malaekaka, "Mambangung mako biiznillahi." Namambangummo numera masarro dudu sa'ranna. Nalangngere' ngasengi muhalloka passangaling lajingaji siagang taua tangngallangngereki. Nakanamo tu mate antu, "Mangngapai nanusessa kamma antu? Kumassambayang lima wattu tonja antu, kumappassulu'ja sakka', kuppuasaja ri bulang rumalanga." Punna mentengko tajalle tappuki ranggaselanu nanukusissing barrisi' tena matea. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Fis salamati ya Rasulullah." Nakanamo malaekaka, "Iaminne nakusessako kale'bakko nimalo numaccini' tumadodong nigau' bawang namappala' tolong ri kau natannutolonga le'ba' tongko sikali assambayang nataena je'ne' sambayannu." Le'ba' tongko sikali atta'mea natamalanynyinga pa'bissanu, nama'nassamo ri ha'disika tau antolongi tau nigau' bawanga wajiki kana-kana Na'bia sallallahu alaihi wasallam. "Man ra'a mazluman fastaghasa bihi falam yaghithhu darabuhu fi qabrihi mi'atu sautin minan nari," battuanna ia-iannamo tau nigau' bawang namappala' tolong natannutolonga nitunrungi ilalang kuburu' sibilangngangi pattunrung ri naraka. Nakana Na'bia sallallahu alaihi wasallam, "Arba'atu nafarin yunabbihumullahu yaumal qiyamati fi sabilillahi mazluman wa da'ifan," battuanna appaki kaum ri allo kiamaka nisuro manai' ri mimbara' singaraka. Uru-uruna tau mappaka'doka, tau mapa're, makaruana tau ambalanjaya, itu ma'bundu' sa'beleka siagang tu madodonga siagang tau nigau' bawanga. Na punna narapi'mo allo Juma', nakanamo Allata'ala, "O malaekakku, kupammopporammi dosana atangku, kupattaenami sikontu gau' kodina lanri kala'biranna bangngi Jumaka."